rohatama pertangyangan ulayah di bagasa budarion tapasonang marohata satokin ale jumulu mahita martangyang di bagasan rohata martangyang mahita. Amin. Maredehita sion nomor 27 ayat 1 dohot ayat 2. Marhide-hide guarni di bata ama doho guarni anak na Tuhan Yesus Kristus doho guarni to di purbadia na tuma palangit doho tanoon. Amin. Ditibang rohanami do ali di bata asini roham di persitungan di Zoromi sumang tuwar mudo baritam ali di bata rodo ujung ni tanoon gok hatigora do di siamumi Tibuldo Jehovah jala pujio situtudo di bagasan hutani de batata di atas duluk habadia onai. Haleluya. Martangyang mahita ali Tuhan di bata amanami na di badua gijang upang iduhami tuho selehom mato dimna badia itu bagasan rohanami say paiyan di bagasan kami asini roham doho tatigoran na pinatupani anakmu Yesus Tuhan nami seramoti hami amamasa ni pangujunan parguguy mahami mangulahon lomo ni roham asalam marlas ni roha hami midadinggan di basa pampahinammu di hami marhide-hide Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hatani di bata turupuk di pertangyangata bornginon natar surat di Jeremia bidu 20 sia ayat sada sahat ro di ayat bidu odo hata ni surat natinomos ni panurirang Jeremia sia Jerusalem tu pasi-pasi ni situa akka natar buangi doho tu akka malim doho tu akka panurirang doho tu sadok bangsoi akka naung binuakon ni si Nebukadnezar sian Jerusalem tu Babel dung tarbuan raja Zikonia dohot Zolmana rodi akka na pinakis akka iduk ni Juda dohot Jerusalem dohot akka padde hau dohot padde busi sia Jerusalem na tinongos na tu Babel marhite sian si Eleasa anak ni si Sapan dohot si Gemeria anak ni si Hilkia nasi Nuru ni si Sedekia raja sia Juda tu si Nebukadnezar raja sian Babel ninnado songonot do hatani Jehovah Sebaot debatani Israel tu saluhut
naung terbuang aka nahu buak konsian Jerusalem tu Babel. Pauli hamu aka bagas, laos ingani hamu jala puka hamu aka korlak, laos pangan hamu parbuena. Buat hamu ma parapuan bahen jolmamu, asa tumubuhon anak dohok buru hamu, paworohon hamu anak muna, jala buruhon hamu buru muna, asa tumubuhon anak dohot buru nasida, asa separ hamu disi, jala unang moru bilangam muna. Rikoti hamu buhut hasonangan ni huta habuangam muna nahu baheni, jala tangyakon hamu nasida tujahuba, ai molo marhasonangan hutai marhasonangan ma dohot hamu. Ima sahatna martua doakan atu mangihon hatani dibata jala nau piopsa. Amin. Marede hida sian 404 ayat sada dohot tul. Asiniroha madihamu dohok dame sian debata amata nang sian Tuhan ta Yesus Kristus. Amin. Shalom. Dihamu amanami dohok inanami nahina holongani Kristus Yesus tatangihon ma barita nauli di partangata di tikion iman tersurat di buku Jakobus bidu 5 mamuka di ayat sada saat roh di ayat onom. Didok semono. Hamu akan namora tumatangis mahamu jala mangangguhi managam hapor suhon nanaing songgok Tuhan. Nunga busuk hamoron muna, nunga ngit-ngiton ulos muna. Naung tasihon do sere dohot perak muna, jala sitidangi dopak hamudo tasiki na manggagat tu sibuk muna songon api. Di papungu hamudo arta di akka ari napan kudi. Na mau ngaung do nani dogo muna, ima upani akka pamula na manggotil akka homamuna. Jala pojohon ni akka panabi nunga satu pinggol ni Tuhan Sebaot. Terlobi do pargado buson muna di tanoon. Di pamokok hamudo diri muna di ari pamotongan, diuhumi dibunuh hamudo partikori dan di alo ibana hamu ido sahatna huriana hina holongan di Kristus Yesus keserakahan ketamakan ima hagion manang hisap ni rohadiri nanaeng marnapunahon arta sagudang-gudangna tubuh do bakko nasongoni ala pakorhon ni rohadiri ala keegoisan marhite dalam dia petah
dala nasodenggan pediula asa gumodang di ibana artana di portibion say marhahurangan ibana nang penunga macegodang aka pasu-pasu di bata nang jinalona di bagasan ngoluna di horhon ketamakanido parange nasodenggan di sadahala dumutusido nanaing di pasatur jami taon di paingot hita laho paholang rohatas yang ketamakan sian hahisapon diri ido urat ni korupsi ido parange nasodenggan molo lohot pangalaho nasongoni di sasada halak ima ketamakan di ulahon ma nasodenggan di ngoluna dohot namaralo tuuhun dohot aka aturan ido na dipaingot apostel Jakobus diturpukon tuaka namora asa unang marolop-olop todina molobodang aka artana alaniaha takas nakididok di ayat sada 1 ayat dulu ima aidang manoktong artai parsatokinan doi na muda busuk natasihon jala ikon magudu sude na adong di portibion martiti bedo sude na adong di portibion jala martiti do nangulu ni na mameok artana di portibion lapatan nadang adong nahon disadatiki saludna ikon magudui dang adong artana di portibion na mabain hot lasni rohanta takas nakin musa didok di ayat tul na parpudi di papumuhamudo arta di akka arina parpudi lapatan na asa ingot na sida nang jonok na matiki arini Tuhani asa unang tusibe nililuan na sida manang tamak na sida manang serakah nanidok na tua hamagunana papumon muna hamoroni molo ikon malala doi Jakobus ne mangodolhon ima asa hobas madirim manomo Tuhani unang lalap pasari-sari hamoroni asa hobas madirim marsaur do Tuhani unang dililiani arta portibion roham rikok do singot-singoti parohorota ala torok do halak somoni nang hitala Kristen lalap mengalului arta portibion gabe lupa hita mengoloi Tuhani ala lalap hita mengalului arta portibion gabe lupa hita marsaur do Tuhani lupa musehita manugu-nugu aka yanakota mamodai aka yanakota alani lalap hita mengalui artana adong di portibion dihamu amang dot inang dang na mangurai mamora terpukon dang nasala molohita mamora dang nasala molah Kristen mamora alai naneng dohonon na ima pasangat matuhani marhite artami sarihon madunganmi marhite aka basa-basa nang jinalom sian Tuhani atong ahado nani ora mari terpukon ima tuakan nama mora nama bahin artai gabi tujuan utama di ngoluna nama ngalului artai gabi keserakahan gabi hahisapon ido na diorai diturpukta mahiti turpukta sadarion hurian na hinaholongan ni Kristus Yesus latar belakang ni turpukon ima nama sadu hatihai halak namora namar lomo-lomo manang namang gosa-gosa halak napogos hatihai halak nakarejo di bagas jabuna manang hatoban di bagas nasida dang dilear upa dipakai do gogona gabe alat lapamorahon dirina jala mangan pogos tu halak nakarejo di bagas nasida alani ido terpukon paingoton tu halak namora asa dibahin manian na mangurupi ibanai songon anggota keluarga songon iyanakonna songon halak na toktong manglehon dirina tu aka anak tu iduk somang nai unang gabe marlomo-lomo ni roha
manglen upa naso patut sen aka nang ni ulana salelengon di tonga-tonga ni bagas nasida. Asa dison ma tercipta kesejahteraan hidup. Asa dipatuduhon mahadumaon. Asa rap dosude makilala nang induk somang nang anak somang. Asa rap sejahtera nasida. Asa unang gabi diperalat aka anak somangi memakai gogona. Asa pamokmokon diri aka induk somangi HP dang adong manang aha na dilihon upa tu anak somangi. Atong amang inang siang terpukon di pabuahon do tu hita ima asa unang matek ekta exploiter penderitaan ni halak manang dongata laho pamorahon dirita hal nasala doi amang inang unang maga bedang tapatuduhon roha na peduli tu halak na asing ale buhado hita peduli tu salut jolma tu aka halak na asing. Atong ahado nanaing odol holon nitu jamitata di bagasan tikion ima disungguli do hita asa papatarhon holongi marhite na mangurupi akadongan na pobus marhite na mangurupi akadongan na marsitaon songon tadani panguluyta tutuhani disungguli do hita dada holan panangyakon nasida ale doho do hita mangurupi nasida nunga diasihi Tuhani hita pe ikon taasi ima dongat tajolma nunga dipatun dibata holon duhana di ngoluta ro ibana tua tu portibion patuduhon holong di ruhana tu hita makokop hita halak pardosa na patuduhon na marasi roha do ibana tu hita pardosa hita na pogos gabi di pamora hita pe nang majalo asini roha ni di mata di ngoluta ikon do hita gabe mangasi'i aka dongata jolma asa disima setoktong tapa taridahon ngolu hadumaon ikut serta ambil bagian dalam mensejahterakan kehidupan orang lain. Biarlah dengan firman Tuhan saat ini semargogo mahita mangula nahobar tulumoni rohani Tuhani. Amin. Martanya kita. Moliate madiho ali Tuhan dihatam naung hutangeu kami di bagasan tikion. Nunga dipatuduhoko dengan dibasam di golu nami. Marhite haluao na pinatupam di hami. Gudang doa ka asiasim di hami Tuhan. Nang hujalo hami di golu nami. Lam ajari mahit hami gay pangasii di akka dungan nami jolma. Uru pipargugoy mahami Tuhan. Asa saluhut akan adong di hami pakion nami. Lahu pasangapon buar muna badai. Lahu mangurupi akka dungan nami. Disude akka pasu-pasu nam hujalo hami di gulu nami. Asa marhite akka pangalaho pambahinan nami. Setoktong hupa tuduh kami ngulu hadumaon mensejahterakan kehidupan orang lain, ambil bagian untuk hidup mengasihi orang lain. Atong pargugoy mahami Tuhan. Asa setoktong margogo hami mangulahoni. Paluas mahami Tuhan, marpos ni roha tuho unang mabiar hami. Ay kodo Tuhan mual ni basa-basa dengan ni basa di ngulu nami. Atong pabaorhon mai Tuhan di ngulu nami. Guhi mahami Tuhan marhite pasu-pasumi dolas di roha nasya ko Tuhan. Asa sonang sohari beribu kami laho mangaluya kanariko di ngulu nami jal pakai nama Tuhan sudinai laho pasangapon buar muna badai dang adong nahot di portibion Tuhan holan haporsyon nami Tuhan ido nalamanada hami disude dengan dibasam na hujolo hami jala disima hami Tuhan mandok moliate disude pambahenan mu di ngulu nami atong pasu-pasu di ruas di Priam disaluna aka ulon ganu ari rehat yang tunasida hahi pason dot gugu nasya ko Tuhan jal diragam ni aka pikiran na roha nami setuho ma Tuhan ko pasat hami atong diros nuriam pe Tuhan na marsahit lihon ma Tuhan tunasida hamalumon diros nuriam na dibagasan pojok ni roha manahabo ni roha homa Tuhan na mangapuli roha nasida atong satu homa Tuhan ngulu nami
di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami muliate maniho. Amin. Tapuji matuhata marebe mahita sian buku ede nomor 630 sada ayat sada dot ayat 2 las tapapumu ma peliata. Tatangyakon mapiliata diadopa ni dibata martangiang mahita. Ale dibata amanami na di Banua Gijang. Hodo harorowani saluhut silihun-lihun na dinggan dohot na sa ulibasa na mauliutus. Rupa saat hami masian na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramuti. Asa huparhasia kami pilihanon pati bulhon harajaonmu di tonga-tongani huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite hite todim. Asalam hutadahami godang ni siliun-lihon mitu hami. Asalam girgir hami manuk muliate tuho marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rak mahita mangido di tangiang hato patai. Aliyaman namin na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo, say ro maharajaonmo, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon Songo na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hamuluan siapari, say sama dosa nami, songon panisan nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan, palua mahamisian pangago, ay hodo na puna harajaon, dohot hagugoon, rodi hasangapon saliling nililingna. Amin. Asi di rohani Tuhata Yesus Kristus, dohot holong ni rohani di bata ama, dohot parsauran ito di parbadiaima, naman dongani hamu saluhutna. Amen. Amen. Horas madihita sudena.